Tak. Чё там, jigitler? Всем assalawma áleykum. Salamatsań ba? Ne gáp, ne gáp? Ayırayıq qáne búgin. Jigitler. Go. Ne gáp? Tak, mıyaqta. Boldı ǵoy. Barlıǵı saz. Jaqsı. Salam. Xosh kelipsizler, assalawma áleykum. Чё там, jigitler? Ne gáp? E, men bir zat izlep atırıp, tappay qaldım ǵoy. Baǵanadan beri ashıp edim, oynap otırman ǵoy. Atırasızlar, ya? Tak, kettik. Assalawma áleykum, jigitler. Tak, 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 tak. Onday kitap kórmedim. Úy otırıp pa, ne tólep? Kete me? Ketemen, yaqshı. Qoy, ne ushın? Kettiń ǵoy. A, brat, baslaǵandı qarashı. Jaqsı, чё там, amansızlar ma? Házir asham. Друзья, bolsayshı. Há, сразу kirip ketemiz, jigitler. Boldı, чисто. Kettik, jigitler. Baslawımız kerek. А так men qashshan qosıp qoyıppan. Tek baslap jiberemiz bir knopkanı. Bilesizler, ayaq astınan призовой bolıp kete beredi, sol ushın oynay berińler. Pablikti ashıp jibersizler ǵoy. Al, развитие dep. Давайте тренироваться etemiz. Házir ashıp jibereyik. Tak, mınan bılay, mınan bılay. Mınan bılay. Tak, endi 64 salıp jiberemen. И потом go bolamız, ya. Nastroykalardı lobbimi ózim ashayın ba, praktı? Давайте prak. Ayın turıń al. Go boldı. Go. Go dep kirip ketemiz buǵan. Emas. Satıp alamın. Ashıp, jigitler. Parol bar. Kettik. Parol 1. 437 75 70. Ayran ID. 437 75 70. Parol 1. Start. Start neshe? 23 48. Go, kettik. Dáwlet degen kirdi. Tórtinshi ma? Kettik. Go. Bes adam boldı, нормально. Saat neshe qoydıq bizde? Birinshi match 23:48, 8 minut pa? Eba. Ele waqıt jetedi deydi ǵoy. Так, mınanı. Давайте kettik. Qansha baslap pitirip alayın. joq, al kettik pe? 66 boyınsha, нормально. Tak. Bárshe-bárshege assalawma áleykum. Al, sizler menen Raidboy. Hámmege xayırlı párwaz. Dep keshe uyıqlap qaldım, ya? Sharshadım keshe. Qalay 10 saat strim boldı dep atqan shıǵarsızlar. Jartısınan kóbin uyıqlap ótkizip jiberip qoy. Mine endi strim qılsaq boladı. Mınaw Rock Show Speed degen kim mınaw? Masqara oynap tur ǵoy. Nok qıldı ǵoy, jańa bir qarap tur. Epa. Удачи всем, jigitler, bárshege áwmet. Qaraqalpaqsha aytayıq, á? Orıssha sóyleytin bolǵan ba ǵoy ma? Sosnov kóde gece geceler. Yaqshı. Biraq mına jaq qızıq bolıp tur maǵan. Mına jaq ushın qızıq. Aha. Tak. Bayırlı deysiz, oyshılar. Uyıp ketken ǵoy. GRF, Kayrat, Saprem, Miki degen oyshılardı kóresizler házir. Uliman, LGS, Family Hall, VGR oyshılar da jetip keldi. Miki. Miki de ayırılıp qaldı. GRF. Tak. Uliman. Невестный, tak, Невестный minusı. Házir kóresizler. Sizlerge mınanday grafika bereyin dep edim. VGR oyınshılarda qattı qarsılıqqa ushıratqan sıyaqlı. Janlarıńız qanday ǵoy? Borsi Comeback úshinshi nomerli komanda, mına jerde Guliman 10-nomerli komanda, 25-te GRF, hám de VGR joqarıda. Al mına jaqta DS Dark, Rasulbek deydi. GRF ne? Hesh aytıp tur. Aytıp tur. Maman тоже. VGR. Uslap qala ala ma ne? Qoy, biraq. Hay. Ne qılıp tur? Qılıp tursıń sen, ne? Ya, brat, tiygen ǵoy, eba. Aman, kerek. Yoqta, VGR. Dal ózi. Mıyaqta Mehriban. Mehriban menen masqara qurılıs toqladı. Qız bala quwıp jetip júr ǵoy. Eki kill bar ещё, eba. Zayjan qasındaǵısın nok qıldı, Gozza. Guf, granata. Ya túsken joq. Mına jaqta тоже qız bala. Hám de. Zayjan. Mexribandı da тоже minus qılıp jiberdi ǵoy. Eba. Gaz. A, Saysen. Nok. Da turǵıza aladı. Degen menen Firebomb degen oyınshı jaqın janında eken. Firebomb jetip keldi уже. Al, komandaslar jetip keldi Sayzana. Má, qıyın. Nok. Al, 15-komanda lobbiǵa ketti. Ha, 15 dep turǵan. Sarı komandanıń atı qanday edi? Prikonnıń komandası. Помощь, Fire. Sezalaq. Hám kim? Nelua. Ladies kapitanı. Kendi. Bonus. Au! Buyaqtan kórsetip tur, ólip bolǵan. Kendi. Kendi. Zayzan. Zayzan degen jańa qattı eken mına oyınshı. Baǵana molot qoyıp otır edi ǵoy mınaw. Bir granata ǵoy, aqısı de. Kendi. Usı gápti silip ketken. Anaq kelip jigitler, sol tınısh otıra almayappan. Oy, oy, ne bolıp ketti? Jer, TikTok. Kendi, Nilo. Jaqsı oynap atır ǵoy biz. Taǵı da Fire Ladies-ten oyın kóremiz. Qayaqta? Mında. Green Smoke, Fire. Cruiser. Mına jaqta. Ne, nok qıldı, ya, Bronx degen. Eba. Green Smoke. Qıyalı. Макака. Jaqsı. Ha? Yaq, bro. Вот, jigitler, bolıp ketti. Maǵan alıstırma, jigitler, strim. Qonaq kelse sóyley almayman ǵoy. Kele beredi, kele beredi, kele beredi. Oǵan sen ne istep atırsıń, qızıq ta emes. Sizlerdiń de sonday qonaq aǵaylarıńız bar ma? Belgilep ketiń. Men sımaq. Kim mınaw? Eba! Qaraqalpaq degen. Tak. Mahmuda. Tursa qara. Eń kásip ma? Old Fox. Express World. 20-noyabr, Qaraqalpaq. Ol jaqta makaka. Barlıq zona tárepke umtılıp atırıptı. Zona kóbeydi sirá. Gúliman. Qız bala oyınshımız. Ǵayrat. Nak, Gúliman. Al, taǵı da. Bas ótip ketti ǵoy. Top 12. Tak, 11 komanda bar ele. Juwmaq shıǵarıwǵa asıqpaymız. Mine, komandamız kishkene zonada. Qayerde fayt bolıwı múmkin? Áyne mına jerde. Makaka. Komanda 19-ınshı. Rasulbek. Bir-birine qarsı atısıp atqan oyınshılar. Komanda boyınsha. Bári duo bolıp ketken ba, ya? Duoǵa da tuwrı kelmey tur ǵoy. Makaka. Love Qaraqalpaq. Что там, júgirip baratır ǵoy, mına jaqqa júgirip baratır. Rasulbek. Hesh kim joq ol jerde. Kill joq. Hám de bir rawnd Viktor degende úsh kill bar eken. Bir jaqqa baratır ǵoy mınaw. Zola. Jáne. Neni? Mine. Toǵınday bolıp kettim. Túnde ma? Uyqılap jatsań ba? Серьёзно? Серьёзно? Ue? Ketsek al. Almayman. Давайте, bro. Супер. Да. Nilo, Fendi, Glyoka, в общем, mına jaqta dım shashıp alǵan ózlerinshe. Házir mınanday zatlar qossam qalay qaraysızlar? Mınday. 406 из Карл Fendida. Mına jaqta Jasik. Oha. Glyoka. Mınday. Granata terekke tiyip atır. Kendi bul jaqta bastırıp keldi. Fire Ladies oyınshıları. Kendi, Nilo. 11 kill. Ete boyt. Taǵı da bizde Rich penen Sardarxan degen oyınshımız bar eken. Nok, Kendi. Masqara ǵoy, e. Rich endi. Qızlar shańǵıtıp júr, jigitler, qoya qoyıń. Kendi menen Nilo. Eba. Qızlar qorlandı. Júre berdi. Zonaǵa kirip turıp, ele almaysızlar ma? Top 4 pa? Top 3. Yaqshı. Ha, top 4 bolǵan eken, qızlar. Rich jańa óldi. Zonada. Dark, Rasulbek, Mahmudov, Etebay. Toǵızınshı hám de 19-nomerli komandalar qaldı. Ya, úsh. Rasulbek, Dark, Mahmudov, Etebay, Gulyoka. Rasulbek Mahmudov, demek, kúshler teńlestirip aldı. Etebay, jaqsı. O, ishinde bar ma? Meni shesh. Meni shesh. Bar, ana jaqqa barshı, bar. Bar. E, bitta bershi, utmas bitta. Ne, strindim ba, strindim esimde qızdım soqa. Eba, jigitler, keshirim sorayman. Eba. Sonday, короче, biziń úyde. Men bólek strim qılam. Strim ushın отдельно tayarlanam. Nastroy qılıp. И тебе будет Махмудов Клео какого. Короче, úyde qonaq waqshım kóp. И тебе будет Махмудов Клео какого. Pro ma? Pro Familyden 10 kill menen top 1 kórdik. DSN 11 kill kórdik, top 2. Frishka, Sardarxan. Top 3, Fire Ladies. Jeti, bes, 12 kill. Top 4-te Zar. Eń kóp kill alǵan solar ma ne? Jasik 0 kill. Aman, Larisa, Draka, Pro, VGR, 5 kill, top 6. Qaraqalpaq, Qaraqalpaq, 2 kill, top 7. Kayrat, Saprema, 3 kill, top 8. Roma, Qaraqalpaq, 0 kill, top 9. Proysat, MKG, 0 kill, top 10. Tem. Max Warlock, 7 kill, top 11. Guliman, Everest, 4 kill, top 12. Ostan, Rockshow Speed, Xray, Skray, Rockshow Speed, в общем, 3 kill, top 13. Ismak, Tujan, Kiyamzaq, 0 kill, top 14. Kardinal, Dáwlet, Shımbaev, Serdar, 1 kill, top 15. Mafia, Shark Gaming, Speak Swin, Zayzan, 4 kill, top 16. Borzi, GG, Bro, Paraboy, Boria, 0 kill, top 17. Mehriban, Boss, Cezar, Charka, 2 kill, top 18. Boss, Kazanbas, Boss, 1 kill, top 19. Izzat, Yaz, Boyka, 1 kill, top 20. Legend, Hunter, Sel, 2 kill, top 21. Egas, 0 kill, top 22. Vegas, Soltek, Yarlan, Háreket, 1 kill, top 23. Volnik, 1 kill, top 24. Kayrat, Rockboy, 0 kill, top 25. Pro Familyden 10 kill menen top 1 kórdik. Молодец, jigitler. Dark, 7 kill, eń kóp kill qılǵan oyınshı. Pro, Gulyoka, eń jaqsı oyınshı. Bes Mahmudov, eń kóp, eń aqırǵı kill alıp, komanda ushın eń kerekli top 1-di alıp bere aldı. Чётко. Kettik pa keyingi matchqa? Go, go. Go deseńizler, go сразу, jigitler. Kettik pe? Kettik. Tak. Tak, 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 tak. Epa. Gaz. Shera Maroni, jigitler. Qaydan bolasız? Qaraqalpaqstan. Ting deydi. Ting. Ting dep, mına, jigitler. Sirex, ne boldı? Há? Kettik. IDdi kórip tursız ǵoy. 467 25 75. Tak. Ekinshi match. Miramar. ID. 467 25 75, 467 75. Tak. Super. Go, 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 go. Kettik, aǵaylar. Let's go. Ayırıp jibereyik, ayırıp, ayırıp jibereyik, ayırıp. Bir shege, jigitler. Bul jerde 52 oyınshı bir-birine qorıqpaytın. Давайте до конца dep turǵan 19 komanda ishinde kórip turmız. Kimnen fight kóremiz? Kimnen oyın kóremiz? Kimnen maksimum kill? Kimnen clutch kóremiz? Kimnen highlight kóremiz? Jigitler, kóreyik qáne. Birisine qarsılas bolıwı múmkin. Mına jerde bir Marko menen Fire, ya? No. Házir. Elaziz. Mında kórseńizler boladı. Assalawma áleykum boldı. Kópke uzamadı Ázizdiń táǵdiri. Ázizdiń baxıt gúli ashılmadı. Tak. Taǵı da. Koba i Kardinal. Fight kóremiz ba? Endi сразу. A, mına jerde de bolıp turıptı fight. Bir Franciyada. Давайте oyın kóremiz. Aha. A, 15 komanda full ǵoy, eba. Rasulbek deydi, Dark Side, Pantera, SSSR, Frans penen Zeuske qarsı boldı emes pa? 4-ke 2. Oy, Frans nok. Zeus ne, Zeus? Ishadı ma, baradı ma, qızıq bolıp tur sol. Júytek te barıp zorlaytını alıp. Binayda. Fronstıń jazıǵı bar, bir granatqa tústi ǵoy ózi. Ómirindegi eń úlken qáteni birdi qılıp jiberdińiz ǵoy. SSSR, Rasulbek, bir emes, eki dana nok, Zeus. Endi basıw kerek, bolmasa kesh. DBS quralı. Deseń, eki márte, ya? Al. Rasulbek nok, al, endi Pantera. Pantera. Eń aqırǵı oyınshı asırap qala aldı komandasın. Úsh nok berip ketedi, Zeus. Eba. A, úshewi bir qosıq aytıp atırıptı, nok bolıp alıp. Mınalar ele shayqasatın túri joq. 3-ke 4 shaması ma? Aha. Mıyaqta ne? Qırılıp atır ǵoy. Házir domızaq qılmaydı. Qaraqalpaq nok. Endi qaraqalpaq bar. Bunday taǵı da. Mix. Simple. I Marko. Baǵana túskennen ele sálemlespegen bir-biri menen. Túspegen. Jańa ǵana bul kórsetti usı jerde. Чё там, bular aralaspaysız ba eken? Gulyoka, Maxmutov, TD, Koba, Beka, Elijan, Kardinal. Tórtke tórt pe? Tórtke tórt eken. Koba, TD, Maxmutov jaylasıwların kórip boladı. Alfa, в общем. Tunda. Bular araǵa shıqtı. Úlken qoydım, e. Eba. Tórtke tórt. Kim qáte qılıwı múmkin? Ну, tórtinshi komandanıń janı az. Bir neshesiniń. Oy, jewdi qara. Kim onda? Zonanıń sızıǵı da usı kelip, usı jerge kelip toqtaydı ǵoy, eba. Qızıq bolıp kelse, mına jerde boladı házir. Kardinal. Zonada opırap jewde janında ayap turǵan joq. Ayıpsız, jazıqsız jabılıp keteyin dep tur ǵoy tórtinshi komanda. Kardinal turǵızǵan joq pa? Jack Beka. ketti. E? Yaxshi.